Varðu þið kannski til að koma með restina? Nýr kokkurinn. Kanntu eitthvað elda? Eiginlega ekki, sko. Þekkan að ég er að gera hér. Þetta er stöldur. Á leiðin í leddina. Hvað er að horfa á ókindina? Það ekki segja mig hvernig hún endar. Það var að slá út spilin á við veldum! Hey, pass! Hvað varstu lengi í sjónum? Ég veit ekki. Nokkra klukkutíma, kannski sex. Já! Það er endur! Hvernig var stæði, eru þetta alveg magna? Ég er búin að finna það. Pappi sendi líka. Já. En ekki allan eins og þú. Sumir segja þetta sé kraftaverk. Ég held hins vegar að það hljóti vera líffræðileg skilningur. Það er ekki annað en að bjarga sjálfum mér. Það er ekki allir reynd að gera það.